Wow, lihat teman-teman, di sini ada dua mainan. Wih, ada ekskavator dan ada tank tempur. Keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Dimulai dari yang ini ya. Lihat, di sini ada ekskavator. Wih, keren sekali ya. Masuk wadah. Lanjut ambil yang ini. Di sini ada tank tempur atau tank baja ya. Wow, mantap betul. Taruh sini. Wow, lihat, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan ya. Keren-keren. Ada bus telolet, ada mobil polisi, ada juga mobil off-road. Nanti semua mainan itu kita angkut ke wadah ini teman. Let's go, angkut satu persatu. Dimulai dari yang ini dulu ya. Di sini ada mobil polisi. Mantap. Masuk ke sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil molen panjang. Keren. Masuk ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil es krim. Wih, keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini teman. Di sini ada mobil molen. Wow, keren. Masuk ke sini ya. Ambil yang ini teman. Di sini ada mobil polisi. Widih, mantap betul. Taruh sini ya. Lanjut ambil yang ini. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Wow, mantap sekali ya. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil derek. Widih, mantap betul. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil off-road. Wow, keren. Taruh sini. Lanjut ambil yang ini ya. Di sini ada mobil Jeep Hummer. Wow, keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil molen panjang. Keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk kontainer panjang.
keren. Taruh sini. Ambil yang ini, teman. Di sini ada mobil truk sampah. Wow, mantap sekali ya. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada bus Tayo merah. Wow, keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini. Di sini ada Tayo biru. Wih, keren sekali ya. Taruh sini. Wah, yang terakhir ada mobil bus telolet. Mantap betul. Taruh sini. Lihat teman, mainannya sudah terkumpul ke wadah semua ya. Kita lanjut besok lagi. Dadah.